Kole pē ke u hūfanga atu muʻa he meʻa tala fakatapu ko ʻaupaki kātoanga ʻoku fai pē ko eni pea ʻatā muʻa ke tala fakatapu ko e ko ē. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e meʻa fakafiefia ʻo langa mai ʻetau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Ka ko ia ʻoku ou fiefia pē ki he siasi ni ke ʻatu muʻa e meʻa ko eni, naʻa ala tokoni pē ke mou ngāue ʻo fai, koeʻuhi ko hoʻomou fie ʻalu ʻaki holo, ke meʻa ʻaki holo ʻi Tonga, ʻo ki heni, ʻalu ki ʻAositelēlia, ʻoku ou tui ʻe lava lelei pē ʻi he kiʻi meʻaʻofa ko eni, ʻe tokoni atu ʻi he fononga ʻoku fai. Ko e kole ki he faifekau, kātaki mai e Pulau. Paʻanga ʻoku ʻave ki he siasi ʻo Tahu, pea pehē ki he fakatoetoe ki he tangataʻeiki palesiteni ʻi he taimi ni, paʻanga ʻe 3000. Fakamolemole pē taki, taki ko e siasi fakatoetoe ʻo Tahu, mo e ʻaki, fakamolemole, naʻa mau ʻave e kiʻi sila ko eni ki he sekelitali, ko e fekau sea ia ʻa e Nuʻusila ni, ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e kiʻi meʻaʻofa fakaʻosi ʻo e foaki ʻisa. Fakamolemole. Ko e kiʻi meʻaʻofa fakaʻosi ʻo e foaki ʻi he efiafi ni, ʻe foaki ia kia Toketā Tauʻaho ʻAko, Tauʻaho, ʻAko, ʻo lava mai eni, ko e ʻuhinga ko eni mau kiʻi fakafiefia ko eni, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga pē ki he seni ko ē, tokoni atu kiate koe, ko e paʻanga 1000. Sekelitali. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ke meʻa ʻi heni, tau kau fakataha ʻi he feʻunga ko eni ʻa e siasi. Papatoe, pea pehē ki ʻŌtāhuhu, tau me tokoni mo e ʻEiki, mei he ʻofa, pea mo e tataki ʻoku ne fai, pea tau lava mai ʻa e ko eni. Mālō ʻaupito.